See on Riina. Hetk tagasi vaatas Riina ilma teadet. Kuid vahepeal internetis surfates avastas Riina uue ja põneva seriaali, mida ta hiljem kindlasti vaadata tahab. Väga palju head, aga ka kurja ilma, mis toob meile põletavad päikese paisteed. Telli Starman Zoom TV ja saada Zoom neti 3 kuuks tasuta. 30 telekanalit ja kodune internet läbi õhu. Lihtsalt, mugavalt ja koos paigaldusega. Starman.